Don nanglitum CPDMK atovar tame Himanta Biswa Sarma akehai nangchechaklo. Keklem ponji aphan tame Numal Momin akehai, Richard Tokbi akehai pen itum process ponbomlo don nangle. মাইতলো। জিকিলে। হয়নে নহয়? ঠিক আছে, বহুত বহুত ধন্যবাদ পূৰ্বাঞ্চল জোৱাৰ। আমাৰ MLA তথা BJP जिंदाबाद, जिंदाबाद। कार्बी आंगलोंग और डिमा हासाओ के जनता से प्रार्थना है, अमर सिंह टिस्सो जी को अधिक से अधिक मतदान देकर जिताए। धन्यवाद। Kardom. Dor president lapen ke kadokave leader suman dak angsong an kevang neliphan chiningrilo. Lasi non alui pachini asai angdeng la-ansi ingtonpon iklo. Kardom. Lasi non alangliphan neli kachoro pipopiklo. Lasi non welcome address. Sorry, neli tengne detlo, itum local MAC aphan dolang. Itum Sir Richard Tokbi, alangli education EM, local. Si kadokave aphan tame ning aklong pen akero pilo. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Narendra Modi zindabad! Narendra Modi zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Zindabad, zindabad! Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! BJP hai alo ma? Hai alo, hai alo! BJP hai alo ma? Hai alo, hai alo! Pini Amar Singh Tisso aphan kehai. Laso अब की बार 400 पार, फिर एक बार मोदी सरकार। देश की महिलाओं, लखपति दीदी बनना है कि नहीं? बनना है। गाँव गाँव में बिजली होगी, सोलर उपलब्ध, सूर्य घर योजना मिलेगा। पीएम आवास योजना, जल जीवन मिशन मिलेगा। पीएम किसान निधि, पीएम जन धन योजना। Amar Singh Tisso pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Horen Sing Bey. Zindabad. Doctor Numal Momin. Zindabad. Roland Killing. Zindabad. Richard Tokbi. Zindabad. Richard Tokbi. Zindabad. Prodhan kevangji niphai 26 arni nangtum ador keson nai ahut pidong arjan along vote pi pen ongdung ahut Amar Singh Tisso aphan pehai nangji. Kopi apotsi kepehai nangji ma? Neli thihek pen nangtum aphan thanpo. Thihek pen nangtum arjutha. Kechengsi ke ilitum ajarding krui pen kachesong Hemprek aputhak ing Non a 6 ST Parliamentary Constituency laso election amei neli along tina constituency ta dam. Vangbom vangbomsi pini Bokajan ke kapijutlo. Lapen along tina constituency along tame pini ongdung opposition atum, Congress lapen APHLC lapen kaprek kaprek a-political party atum che-o pen BJP along pen anang chepa-okdun. West Karbi Anglong ke isi isi a-constituency alongsi chepedamtang APHLC a-candidate pen chenglok angton si BJP along chepa-okdun-et along tina constituency ta lason do. Congress, Mondol Congress Committee full set lapen Mondol Congress, Mohila Congress, Yuva Congress, Domla constituency ke angton si nangdun-etlo. Dhansiri tame Mondol Congress pen chenglok chepedamtang Congress along pen ticket kelong abangphu atum an lo lason thakthaksi along tin tame APHLC pini dak Nilip constituency along tame ongdung APHLC atum bang 700 sose aphai APHLC atum pini BJP along nangchepa-okdunlo. Nilip constituency along pini ke tuve tuon to, emon thepik amatsi vang un-edetlo. Lasi non 21 aphi ba 21 dak Hanjanglangso along Chief Minister vangji, pu laso ahut bang 2000 ra bang 221 abangphu bangphi atum APHLC pen che-o pen BJP along nangchepa-okdunji aphan nelitum along a-list nangpi-etlo. Lasi non aphong a-election abang ke Amarsing Tisso kehaiji chu Horen Sing Bey ke 2,30,008 pen abat dochot. Non aphong ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, Dima Hasao pangrumpet pen Amarsing Tisso kehaiji aphai lakh 4 ke kom ke kehaidet a-vote. Lasi laso abang ke Karbi Anglong arat atum je kachingthur asai isi hini ketheklong pen chenglok lapen ke keduk kelak arat aphan je akaprek kaprek asai angdeng kipi kapijir pen chenglok lapen Karbi Anglong monsam kedo isi angthek lo, Dima Hasao tame isi monsam kedo, BJP a-government kedo pen isi angthek pen monit atum munthi pensi pini matha kirla pensi BJP along nangchepa-okdunlo. Sir, kedamtang MP ahut ke dak Duarbagori along ke isi nat tame kachingthur atum mon theklongle, lasi non la alangli Amarsing Tisso si halate Duarbagori apharman aphan ko-an kachingthur amo piponji? Nangtum ladak ke nangtum belek belek asai angdeng do-opo, pini ta neli pangdak ponlo. Ladak abang ke election dokok ajoine si nelitum klem asai angdeng klem longledet, seta election jutdet pen longte dak abang ke Amarsing Tisso kehai pen dak anijok ke somji pen an kachesik do, lasi dak local MAC Richard Tokbi pen chelang pen Amarsing Tisso pen neli nelitum vang pen dak pen an asai angdeng dak keklem ponji aphansi nelitum bor-i pon. Tangte sir, Karbi Anglong MP haidet pute Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan kopilo ke kam chejor cheng ke? Chejor cheng abang ke alangli parliament along ajir dingklui pen kachesong le atum Hemprek alam aputhak alangli ako ningje dun thupo. Sir, kali tang Robertson Ronghang kepathi amonit aphan anta nep longledet, laso aputhak nanglitum? Laso aputhak ke nelitum tame CBI inquiry nangji pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame tokjir pen nelitum pilo. Hala Dolamara along Langkung Habe aben pen dak auditorium hall kimi pulo kedamtang MAC election ahut sami non tame kali anu jok ningkan sira chitim lang mati. Kimvekpo lake. Lasi nangtum matha nangne la kimkedetji puke. Lasi la non Richard Tokbi dak non ningkan kethom ra chiklo jon pho dolang. Laso angbong ke laso akam ke tangpo lapen longpo. যে আমি ইয়াত